Бүгүнчө Кускайга Нюрба районун күндөрү сагаланылар. Терехин улус чулуу жаннаргар тухайыллар окурдук. Быйыл СССР көмүс костур промышленин хансайдыдыгар сүнкен кылаты киллер бит Степан Васильев төрөбүтө сүз сүрбе сыла. Этенне түйөт улус бочотта алоктоого сага СССР үрдүкү себиетин онус 11 сыңырдын депутаты Варвара Петрова төрөбүтө агон сыллаху билүе билетенер. Бул беле күнгөчө Кускайга улук суйбут 1 дойдулактыргарына Нюрболугун 19 нелеге бее улугун жагын сырдатар анал быстапканы турордулар. Бутерехен самый хюрюне денотон самоголохон болар, олата нюрбалар бихиги, бо бир самоголохон мутман на көрсю хэммит, бо нехелектер, он тоғыс, он ағыс нехелек, он бир город нюрба болан отто келеммит, бо бары быстап калах, тух пар улебитин хамнас бутын, жондор бутугар кепси, көрдөрө ден келен турабыт. Бутерехен сылын, икки сыл бола-бола-болар-болар бихиха.